nadie va a cambiar tu vida. Y cuando por fin lo entiendes, todo comienza a cambiar. Estás ahí, esperando. Esperando que alguien llegue y arregle tu vida. Esperando que tu jefe te reconozca. Que tu pareja te valore. Que tus padres te entiendan. Que el universo conspire a tu favor. Pero la verdad es cruda y simple, nadie viene. Mira tu vida ahora mismo. ¿Cuánto tiempo llevas esperando? ¿Cuántas noches te has dormido pensando mañana será diferente sin hacer nada diferente? ¿Cuántas veces has culpado a otros por estar donde estás?